Bubagra wngo, wngo, motha rokno chubachu sa rw tani raja songno. Parani bumung khai Ramdewan Para, Tulasipur Ramdewan Para. Chini mo khai Rajnagar panchayat kwlai kha. Block hwnkhe bo Tulasipur Champahawa. Mo khe ani bihikno, bini mung khe Nirmala. Bini mo paralysis wngmani. Baluk kha. Naimang, naimang, naphuru khe rang kwrwi naimaya. Hingke naimang, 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 wak masa phalkha. Abo 15,000 taka moton mankha. Hingke tai pun mangni phalkha, ta toro phalbaikha. Abo bo naima nai ADC o thangwi nairikha, aro kaisa nainai tongo hinwi. Abo rang paikha hingke nairi manliya, tubui ma phaikha. Hingke nogo twi nogo takha nogo kwlai tongo ta, nairi manliya, kunu phano khairi manliya. Je sa khaimani bwswk rok kwlai khna, bwswk bosor bisi rok? Baluk kha, 1.5 bosor prai. 18-19 mas wng tongkha. Oh. Hingke tabuk nwng nini je o logi, nini logi sono nini bihikno ta sak hamya wng tongmani, doctor o naijaknani bagwi nwng lukurokno tam san, tam koinani? Ang lukurokno tei Tipra Mothano ta raja no ang mo kisa ano saijo khlai di hinwi rang kisa misa phano saijo khlai di hinwi mono naina bagwi ang tei bwswk bono naisina ba khina bo iko nijino rom khinani, sutino bo nijino rom khichajaknani. Ang nijebo kam khe manliya tabuk khai tangwi hinkhai bono se nainani nang tongo hinkhai bwsarok bo bono lama borok khai chai tongo. Bo kam kosto maya tabuk bo iko mwtwi kheno khai chai tongo. Bono nainani tei songsar chalnani. Ang hai khai se manliya. Bono mo naima tongo khinani at kaisa khina hinano sutino hinano a bamwi mung tlangna ta. Apni khe choliwi hinkhe ang kisa swk lukuni thani ba Tipra Motha tabuk raja thani kisa saijo sanma ta. Hingke ang kisa doctor phano naina bagwi. Doctor hingke boja boja thangna khe, naijak pore tam rwngwi san doctor o? Doctor hingke chwng o ADC o Hiren hinwi tongo kaisa, aro nairikha. Hingke aro nairima pore no rang aro khai motamuti mas kaisa moto nairikha, mas kaisa nairikha hingke tamo wngkha hingke tai aro doctor o naikhe to rang nang tong ble, hingke rang se kwrwi kha hingke ai tam khaina ba, rang kwrwi khe bobo naikla naiya. Hingke ang tubui phaina bai tong kha ta, hingke takha nogo kwlai tong kha tei komodi kheno. Khoksa phano puisa bo aji se maliya khe ang ba, iko mono no hai khe twi ma tong kha ta. Chana se thapa thapi, iko nok rok bo mwtwi no hamya wngya, nok bo tang maliya. Nijini jaga bo kwrwi, mo buini jaga se nok tang tongmani. Hingke ang tamle tei khaisina ba. Nwng ration card no khe APL de BPL? Ani ration card khe APL se. APL de? BPL maya. Kunu sarkar kunu saijo maya. APL se khe kunu maya ta. Nono, nwng je, mano abo maya. Je tabuk ni sarkar chai tongnai ADC ni haphang ni, bubagra ni oro ni je bongni korokno nwng adong rokno sada saka, ani bihik je amtwi hai hinwi, nini je hik sa khai tongmani kok sa saka nwng bono? Ang bono saya ko, ang bodi khe abo sanani bo kunu sai bo manjaya bla, kunu jaga bo thamo bo thangmo maya hingkai, ang sai bo maya hingkai, hingkai khe phano sajaya ko ta. Apting tongkha ta. Aswk. Ani khai wngkha paralysis wng thang yang ther khakcha. Pura obos lori chori maya. Ani bwsai ano bangkha rok khinani sukina bangkha rok. Ang khe wngwi tongo. Kosto bisi nango mangno. Iko ma bosor 1.5 bosor wng tongkha. Bubagra wngkha, wngkha motha rokno chubachu sa rw tani raja songno. Mo ani sorni khe naijakna bagwi ang chubachu naio. Kosto sa soliya. Kosto soliya. Nini je sa khaimani bwswk bisi, bwswk dugui abo wngkha? Bwswk bisi rok wngkha na? Iko der rok wngkha na, 1.5 bosor rok. Abo naina bagwi ang chubachu khaibai lukurokno, motha rokno.